Нӕ абон алӕвӕрды уазӕг у цымыдисон ӕмӕ креативон ӕвзонг тренер Гаглойты Анна. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕг кусы сылгоймӕгтӕн фитнес-тренерӕй. Ныридӕгӕн Гаглойты Анна ацы спорты хуызӕй кусы 102 адӕймагӕй фылдӕримӕ. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты абон Гаглойты Анна фембӕлд ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сын радзырдта йӕ царды ӕмӕ йӕ куысты тыххӕй. Бакодта сын уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕй уыдон спайда кӕндзысты сӕ дарддӕры царды. Дӕ бон хорз, Анна. Дӕ бон хорз. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ. Абон дын фембӕлд уыдзӕни ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Зӕгъ-ма мын, цӕттӕ дӕ семӕ фембӕлдмӕ? Ой, цӕттӕ дӕн, бузныг, кӕй мӕм фӕзырдтат, уый тыххӕй. Ӕргомӕй дзурдзынӕ семӕ ныхас сын дӕттыс? Нӕмӕнгӕй. Уӕдӕ мидӕмӕ Дӕ бон хорз, Анна, мӕ ном Гуыбеты Виктория. Радзур-ма нын цыбыртӕй дӕ царды тыххӕй. Райгуырдтӕн Цхинвалы, скъола дӕр фӕдӕн ам, фӕдӕн Альбион. Уый фӕстӕ ахуыр кодтон Зӕджыхъӕуы медицинский академийы. Кусгӕ дӕр кодтон уым, мӕ специальность у эпидемиология. Мӕ нӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыд уыцы специальность, фӕлӕ цыдӕр рӕстӕджы фӕстӕ нал куыстон эпидемиологӕй. Дарддӕр раздӕхтӕн Цхинвалмӕ, ам райдыдтон кусын эпидемиологӕй дӕр, мӕ фитнес дӕр райдыдтон дӕттын. Стӕй эпидемиологы куыст ныууагътон, мӕ баззадтӕн ӕрмӕст спортзалы. Дӕ бон хорз, Анна, мӕ ном Джусойты Роман. Скъолайы кӕнӕ университеты ахуыры рӕстӕгӕй иуыл тынгдӕр цы цау баззад дӕ зӕрдӕйы? Афтӕ зӕгъон мӕ исты конкретный цау баззади мӕ зӕрдӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ университеты дӕр мӕ скъола дӕр ахуыр кодтон тынг бирӕ. Медицинский академийы тынг зын ахуыр кӕнын. Мӕ спортӕй дӕр райдыдтон заниматься кӕнын четвертый курсӕй фӕстӕмӕ. Шы мӕ бон рымысын махуыры рӕстӕг. Уый у ӕрмӕст мӕнӕ бирӕ-бирӕ ахуыр. Ӕндӕр ницы. Дӕ бон хорз, Анна. Мӕ ном Андрей, мӕ мыггаг Уалытӕй. Дӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтай, уыдон абоны бон дӕ къухы бафтыдысты? Сӕйрагдӕр мӕ фӕндыди мӕнӕ уырыссагау самореализация схонынч. Ӕуырдӕм тырныдтӕн фылдӕр. Мӕ ахсджиаг мын нӕ уыди медицина уа ӕви ӕндӕр исты специальность уа. Мӕ зӕрдӕмӕ сысыди, ӕви равзӕрстон мӕ уыимӕ сбастон мӕ сӕрд. Мӕ ма афтӕ кӕсы, уый у сӕйраг. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ мӕ къухты бафтыдысты. Сӕмӕ сыдтӕн уыдон. Дӕ бон хорз, Анна, мӕ ном Остъаты Моника. Анна, ды кусыс сылгоймӕгтӕн фитнес-тренерӕй. Цас рӕстӕг кусыс ацы куыстӕй ӕмӕ цӕмӕ дӕ бафӕндыдис ацы куыстӕй кусын? Кусгӕ кӕнын 11 азӕй фылдӕр. Фыццаг куыстон Зӕджыхъӕуы, стӕй Цхинвалы дӕр райдыдтам кусын. Цхинвалы куы райдыдтам кусын, уӕд спортзалтӕ нӕ уыди, уый уыди хӕсты фӕстӕ. Мӕ йӕ бостӕн Ариана Константиновна мӕ директор уыди Дворец детского творчества. Мӕнӕн уый тынг фӕкасти. Радта нын репетиционный зал, уым фӕкуыстам дыууӕ аз. Стӕй байгом и Олимп. Уым дӕр фӕкуыстам бирӕ азмӕ, стӕй уый фӕстӕ уже бакодтон мӕхи студия. Мӕн фӕндыди сылгоймӕгтӕн ӕххуыс кӕнын, цӕмӕй сӕхи хуыздӕр хотой, цӕмӕй сӕ хуыз дӕр хуыздӕр уа. Мӕ осы куыст тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Дӕ бон хорз, мӕ ном Барановская Каролинӕ. Ныридӕгӕн цал адӕймагимӕ кусыс? Мӕхӕдӕг кусын цыппар группӕимӕ. Мӕ иумӕ сты ӕхсаймӕ ввахс. Мӕ мын ноджы ис дистанционный проект дӕр. Уым дӕр уыйасимӕ кусын. Дӕ бон хорз, Анна. Мӕ ном Сослан, мӕ мыггаг Тӕджытӕй. Дӕ куысты цы зындзинӕдтӕ ӕмбӕлыс? Куы райдыдтон кусын, уӕд фитнес сиу. Уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой адӕм на самом деле. Уыцы рӕстӕг уыди ӕрмӕст шейпинг мӕ афтӕ кӕмдӕрты-иу уыдысты качалкатӕ. В основном иу уыдысты лӕппутӕ качалкатӕ. Цӕмӕй чызджытӕ ссӕуой спортзалмӕ, уый афтӕ распространенно нӕ уыди. Мӕ фыццаг рӕстӕг уыди тынг зын. Стӕй куыддӕр соцсеттӕ, интернет фӕзынди мӕ Мӕ хъуыдытӕ иу фыстон уырдӕм, зыстон-иу сӕ. Мӕ куыддӕр мӕ цуры чызджытӕ ӕрбатымбыл сты. Ерын тынг популярно у сӕ спортзалмӕ дӕр, тренажерный залтӕм, фӕлӕ фыццаг уыди зын. Ерын зӕгъон, мӕ бирӕ зындзинӕдтӕй раст нӕу. Адӕмӕй райдыдтой ӕмбарын, здоровый образ жизни ахсджиаг кӕй у, ӕви. Мӕ бирӕ, бирӕ чызджытӕ сӕм уже спортмӕ ӕмӕ фитнесмӕ. Аннӕ цас рӕстӕгмӕ бантысдзӕнис адӕймагӕн йӕхи физикон ӕгъдауӕй спортивон уагмӕ ӕркӕнын? Тынг индивидуалон фарста у, фӕлӕ иу мӕймӕ фыццаг результаттӕ адӕймаг йӕ бонмӕ уына, куы райдайа тренировкӕ кӕнын, уӕд. Нӕмӕнгӕй адӕймаг хъуамӕ ӕркӕса сыхӕры ӕумӕ. Тынг ахсджиаг у снысан и адӕймагӕн залы набор уа ӕви потеря массы, ӕви дӕр у важно. Дӕ куыстмӕ цы ивындзинӕдтӕ бахӕссис? Фитнес тынг ивы азӕй-азмӕ. Мӕ раздӕр уыдис ӕрмӕст силовой направленийтӕ ӕмӕ кардиотренировкӕтӕ. Ерын тынг популярный систы функциональный тренировкӕтӕ ӕнӕхъӕн дунейы. Мӕ уыдон дӕр нӕ студийы уазӕм, фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй фылдӕр адӕм базоной функциональный тренировкӕты тыххӕй ӕмӕ сӕ бауарзой. Функциональный тренировкӕтӕ сты хӕццӕ, то есть функциональный тренировкӕты и силовой элементтӕ дӕр, кардиоэлементтӕ дӕр, растяжка элементтӕ дӕр. Фӕсивӕдӕн цы бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй спортмӕ фылдӕр сӕ хъус ӕздохой? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕсивӕдӕн барынч спортӕй кӕй хъӕуы архайын. Хистӕр карӕй фылдӕр сӕнч фӕсивӕд спортзалтӕм мӕ махмӕ дӕр афтӕ у. Фӕлӕ регулярно дӕр сӕнч хистӕр адӕм. То есть фӕсивӕд иу ӕрбасӕнч, асӕнч, стӕй сын цыдӕр хъуыддӕгтӕ фӕзынынц. Хистӕр, хистӕрдӕр чи сты, уыдонӕн барынч сӕмӕн сӕнч спортзалмӕ. Фӕсивӕд фылдӕр сӕнч спортзалмӕ, цӕмӕй сӕ хуыз фӕхуыздӕр кӕной. Мӕ хистӕр адӕм та ӕмбарынц, ӕнӕниздзинад кӕй у, уый. Спорт, спортмӕ сывӕллӕтты гӕнӕн и дӕттын гыццылӕй, цӕмӕй ахуыр кӕной дисциплинӕмӕ ӕмӕ регулярно цӕуын тренировкӕтӕм. Дӕ бон хорз, Анна. Мӕ ном Мамтаты Эрик. Царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Бирӕ йыл фӕхъуыды кодтон ацы вопросыл мӕхицӕн дӕр. Фыццагдӕр хъуамӕ уой ӕхсӕнадӕн пайда. Стӕй мӕнӕ сӕй тыххӕй дзырдтам самореализацийы тыххӕй, уый дӕр тынг ахсджиаг у адӕймагӕн. Мӕ уыцы дыууӕ фарста куы баиу вӕййынц, уӕд адӕймаг вӕййы амондджын. Дӕ куыстӕй дарддӕр куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Дӕхи хъуыддаг дын куы фӕзына, мӕ ерын мӕнӕн ис студия, спортивон студия. Мӕ тренировкӕты йеддӕмӕ джи бирӕ хъуыддӕгтӕ вӕмбойдау, хозяйственный хъуыддӕгтӕ дӕр. Мӕ ссӕдз фылдӕр рӕстӕг ӕрвитой куысты. Уый уымӕй дӕ студио кӕны хуыздӕр. Мӕ райдыдта ӕмбарын, мӕ иуылдӕр шы свободный рӕстӕг баззайы, уый райдыдта куысты. Фӕлӕ дӕхицӕн дӕр уыди ӕхсызгон ахӕм куыст кӕй ссарай. То есть дӕ куыст куы уа дӕ сорт. Анна, зӕгъ-ма нын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕн царды аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр? Бӕрдзинад, ахуырмӕ ӕнтыстдзинад, мӕ хӕларзӕрдӕ. Анна, дӕхи мидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕ ӕмӕ цы нӕ цӕ? Мӕхи мидӕг мӕхимӕ сӕуый мӕ дӕн куыстхъом. Фӕлӕ уый отрицательный черта дӕр у. Уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ рӕстӕг ӕхсы мӕ куыст, мӕ мӕ бинонтимӕ тынг цъус рӕстӕг ӕрвитын. Анна, дӕмӕ гӕсгӕ, нӕ цард нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ нӕ сӕрд у нӕхицӕй аразгӕ. Цалдӕр хатты уыди афтӕ, ӕмӕ мӕ сӕрд фӕивта тынг. Фӕлӕ алы хатт дӕр зыдтон, что мӕ сӕрд у мӕхицӕй аразгӕ. Мӕ-иу цы плантӕ ӕмӕ цы цельтӕ ӕвӕрдтон мӕхицӕн, уыдонмӕ-иу бахӕццӕ дӕн. Анна, чи сты дӕ уарзон поэт ӕмӕ фыссӕг? Мӕ уарзон фыссӕг у Уильям Сомерсет Моэм. Йӕ чингуытӕн бафарстон иуылдӕр мӕ иу чиныг джы тынг фӕивта махаст цардмӕ. Мӕ уыцы чиныг уыди «Бремя страстей человеческих». Нӕмӕнгӕй йӕ бафӕрсыд. Дӕ бон хорз, Анна, мӕ ном Цхуырбаты Арсен. Цы музыкӕйы стильтӕ дӕ зӕрдӕмӕ? Музыка тынг бирӕ уарзын, мӕ хъусгӕ дӕр тынг бирӕ кӕнын музыкамӕ. В основном фӕстаг рӕстӕг хъусын соулмӕ мӕ джазмӕ. Анна, цы у дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг? Амондджын адӕймаг уый у, йӕ бинонтӕ ӕнӕниз кӕмӕн сты, мӕ йӕхи кӕй ссардта сырды, уый. Анна, зӕгъ-ма мын, цы у дӕ уарзондӕр телеканал ӕмӕ алӕвӕрд? Ерынӕй куы зӕгъон ӕмӕ телевизормӕ кӕсын тынг бирӕ, уӕд уӕ фӕсайджынӕн. Фӕлӕ в основном кӕсын YouTube-мӕ. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хъуымӕ ГТРК Ирмӕ кӕсӕм уӕддӕр. Фадат дын куы уаид, уӕд балцы бӕстӕм ацӕуис? Фадат мын куы уаид, уӕд ацӕуин Португалиямӕ. Цӕмӕндӕр мӕ тынг фӕнды фенын Португалия. Дӕ бон хорз, Анна. Ӕз дӕн Багаты Вероникӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ адӕмимӕ зын у кусын? Адӕмимӕ кусын у зын, уый тыххӕй мӕ хъӕуы тынг бирӕ рӕстӕг. Алы чызг мӕм кӕсы ӕрбацӕуы тренировкӕмӕ. Алы чызгимӕ дӕр бирӕ ныхас кӕнӕм, сӕхи проблемӕтӕ сын вӕййынц, ӕмӕ-иу сӕ скъуыддзаг кӕнӕм иумӕ. Фӕлӕ уый аргъ у, уый тыххӕй мӕ сте уынӕм нӕ куысты результат. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд фылдӕр ахуыр кӕной. Уый тыххӕй мӕ ахуырад дӕтты сӕрды стыр фӕндӕгтӕ. Мӕ йӕ рӕстӕджы ӕз бирӕ ахуыр куы нӕ кодтаин, уӕд мын ницы бантыстаид. Зонын ӕй мӕхӕдӕг дӕр. Уӕд дарддӕр сӕрд кӕм уынут, Цхинвалы ӕви ӕндӕр бӕсты? Скъола куы фӕуын, уӕд ахуыр кӕнынмӕ цӕудзынӕн Мӕскуымӕ, мӕ цардуынӕн ӕз Мӕскуыйы. Скъолайы фӕстӕ цӕуын ахуыр кӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ уынын у мӕ цард. Мӕн фӕнды ахуыр кӕнынмӕ дӕр ам баззайон, мӕ стӕй мӕ цард дӕр ам уынын, Цхинвалы. Вероника, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уымӕн ӕмӕ Анна у иу рӕстӕджы хуымӕтӕг ӕмӕ цымыдисон адӕймаг. Дӕхицӕн дзы цы пайда райсдзынӕ? Анна загъта мӕ, цӕмӕй ахуырдзинадмӕ бӕллӕм, мӕ афтӕмӕй спорт дӕр ма рох кӕнӕм. Давид, зӕгъ-ма мын, Аннауӕн цы дзуаппытӕ радта, уыдонӕй иуыл тынгдӕр кӕцы бахъуыды кодтай? Анна, стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыди нын, кӕй бацамыдта тренировкӕты тыххӕй, кӕй нын, кӕй нын загъта йӕ царды тыххӕй, кӕй нын бацамыдта, куыд уыдзӕнис цард, ахуыр кӕнын кӕй хъӕуы, уый дӕр нын кӕй загъта. Мӕ нахуырӕй нӕуи цӕгӕй дӕр никуыдӕм ацӕудзӕнис адӕймаг дард. Мӕ стыр бузныг Аннӕн, кӕй нӕм ӕрбацыди, мӕн йӕ рӕстӕгӕй кӕй адих кодта. Анна, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Нӕ фембӕлд ацыди хъарм уавӕрты, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди сывӕллӕттимӕ фембӕлын. Бирӕ ӕнтыстытӕ сын уӕд царды. Дӕ ном хорз, Анна. Дӕ куыстӕй дарддӕр. Я думаю, как сказать лучше. Тӕвд у. Уӕ бон хорз. Зан цы у уӕ любимый канал? Без намека.